So eyona nto ibindenza ndithi mhlawumbi biography because iyesincede so that sikwazi uba Ubuza singene phezu kwento yeah or- sibuze phezu singalibali izinto okanye you understand siwenze njalo sesiqalile futhi Okay. sesiqalile thank you so much ngokuba nathi namhlanje Yeah. bendizawutsho uthe akho umbuzo ngomnye Nambuzo. Anambuzo. sure Mhlawumbe uzawuvela ndiyazi. ethubeni Uba uvelile ndizawubuza. sawube sibuza ke thina because Yeah. questions isinazo Not sure sound yam, but it's yeah I think we are good. Welcome to Hang With Us. It is another special episode. We always bring these episodes and we always say that they are special because they are special. And I like it each and every time we have a guest with us in studio so that we can have different perspectives, different views, and different opinions. Today I'm sitting here with Ubhuti Usibusiso Makganxa, one of the artists that I've respected within the space, one of the artists that I started Zabe Sezibizi, and also one of the artists that has been problematic to me because we auditions, I would tell myself in the bananga, but okay, it's our auditionella le character, you know, because I think it was how old I was. I think 15 kanje, yabo. It's auditional the character only to find out the character ngayilwela lo Bhutsibusiso. Because he also looks 15ish. Yeah. Do you think that works for you? Well, I can say it's about deliverance at times. I get that a lot mna uba mhlawumbe xa ndifika kwezo space. Yeah. Umuntu oqomba yo naw lapha yabo. There was a short film eyayisenziwa eStrand. So ndibizwe ngulomfo wathi nansi nazi auditions. Then xa ndifika pha fika nathi yo Dasibu. Yeah. Uzothini apha uzawuthini uzabe uyi-right uzawudirect ithi nje audition. Hayibo ezi roles audition apha nawe uzo-auditionela zona. Hayi kodwa unfair kodwa. Ndithi unfair njani? Because the problem, it's something that I always say in the team, even when it comes to boxing. Yabo. You watch these guys, I'm like, I think kuyiwa weight and height. Yeah. So you can uthi una 16 because of the weight onayo uliswe nomuntu na 20 something. Yeah. And you say this is unfair This is because unfair. kaloku lo muntu une experience unayo yonke lolo, so we can't just, and that is something that has been happening between thina kule industry. It's something that people don't know, that kuyiwa nge-looks. How do you look? It's very important. That's what defines a roles like onazo. You do look young though. You look young. I Yeah, think especially with this off and then with this thin okanye off nayo. yeah. Yeah, so and the good relationship sometimes abantu endithanda nabo baye bangafuni uba mandichebe bangafuni uba mandichebe nentloko because once ndichebe and then xa ndihamba nayo endleleni bengathi uhamba nelight yabo. But besides that, bro, how has it been in terms of the industry? Sukela sahlukana because it's been time singasabonani. It's been a lot of ups and downs. You know, with like responsibilities and then nabantwana, then now we have to go for day jobs. Yabo. Mano disturb art. Yeah. So disturbance ibe khona ibe ninzi. Yabo fumana ba hey ngoku funeke ndikhangela umsebenzi. Into endiyaziyo uba ngenyanga kuyangena. Hayi ba ndizawulinda igig thile. Before we actually get into ezo ups and downs and all those things, for umuntu ongakwaziyo pha ungathi uBhutsibusiso Makganxa wenza ntoni? Uyintoni mhlawumbe? Usibusiso Makganxa I'm an actor. I'm a director. And I'm a co-founder of Backstage Theatre Productions. Sayiqala 2013. Yeah, kuza so. And under Backstage sabane wing engu-Who's We, which is it's currently running ngoku. The Backstage started in 2013. 2013. Okay, then it had a wing. Engu-Who's We. Okay. Which is siqale, I'm thinking 2021. It was during COVID. God. Yeah. Xa kanye ngathi easing down into
ezi restrictions akhona then sathi no mna masiqale le nto because ii-theatres zivaliwe and abathathi iziplays bathini yabo so But Sorry. what inspired you to get into the art space? What inspired Indonesia Kutaza? I like to say it's a calling. As as most artists say, sure, it's a calling. But consciously, kuba ndithi ngoku ndizokwenza acting. E-high school kwabakho ubhuti wayesenza u-standard 9 I think thina mna ndiseku-standard 6 wayebehamba engena eziklasini yabo sithi abantu bafuna ukwenza idrama ze baye phaa kwa-11 ntontoni 11E phezulu yabo so drama qamba yo idrama like abantu aba-actayo like ndibazela phaa eTV-ni yabo nase-theatre ke but andingekho exposed that much kwi-theatre yabo and then qamba yo ndizawuya ngebreak ndizawuya phaa but before that rewinding back primary school ndisenza u-standard 2 think ndisenza u-sub B which is grade 2 senza u-sub B ndaba kwinto ze-art like imxhentso ndandifunda northwest so imxhentso wabatswana mxhentso wabatswana igama dance zonke into ezenzekayo esikolweni ndandizenza and then kwa-standard 3 ndabona abantu besenza i-acting which is babelinganisa omzi nensizwa ovelaphi yabo babengezinento zabo qamba yo ndiyarhalela laa nto yenziwa fana ngasenam ndiyitolike ndiyenze stage yabo because ndidla ngoyilinganisa kwasendlini yeah but kwathiwa standard 4 no-standard 5 abanantsika abenza le nto standard 4 standard 5 standard 6 abangathi babhadlile qamba yo I've actually had the pleasure of meeting on the platform. In fact, the platform has had the pleasure of having conversations with many artists, and more especially within the acting space. And Sabane lucky or the pleasure, if I may say, of being exposed to some of the difficulties the artist is banazo. You know, I think now as an artist, as an actor, there are some challenges that you've faced, and there's no bananga, you'd be keen to share them on the platform. Well, challenges zininzi nyhani kwi-art industry. Challenges endizifeyisileyo at times you find that opportunities khona abantu they share uba nazi auditions endaweni ethile nazi into ethile endaweni ethile kufunwa i-actor lo hlobo endaweni ethile ngoku and then ndihlala estrand izinto zenzeka eCape Town CBD yabo and then ke kunzima ukuyofikelela kuzo ngamanye amaxesha uthi sewuyile ezindaweni ngendlela yokubuya and most of the time when I was free for uba ndingazenza izinto bendingaphangeli ndi-free ngoba ndingaya nanini na at times but ke ngoku transport yayi-awkward ingekho iteksi esuka enantsikeni estrand to eCape Town nokuhambe ngetreyini and all that and ke ngoku iitreyini ziphela ixesha elithile you can't come back from there iiplays ndingazibukeli nozibukela ndingekho exposed that much because kaloku ndikude nezinto and then at times ke ngoku iphinde nasendlini abakwazi ukusapota as such because bayi-understand le nto yenzayo uyabo ndifuna imali ndifuna ku-auditions ndifuna imali funeka into ethi so wena into esiyenzayo thina apha endlini thina kukhupha imali for wena for into othi wena iza kuphathela imali iza nini nemali yabo ndikwi-drama groups ndimane ndiyepracticini understand oku abantu basendlini uba wena into oyenza apha endlini uyaklina uhlambe izitya qha awupheki awuthini because yela xesha lopheka awukho usepracticini kuloo ndawo leyo yabo xa ndifika endlini mhlawumbe nje shayithi funeka ndihambe ndiye nantsikeni ndiyepracticini But all in that journey, has there been anything we're not mhlambi a success
in terms of what you have done? Uthi, this is what I've created. Kuzo zonke ezo zinto okanye anything that has came out of Lon. I'm proud to have co-founded Backstage Theatre Productions, which is now the existing members as the founders. Ndim nguZuku Sikafungana, nguSiphumzile Pharela. Sithi abantu abasekhona nangoku kulo nantsika leyo. What are you doing phaa Backstage? Backstage senza theatre, which is acting and and dance, we do poetry, we do music. Are you training people to do these things okanye is it like just something enizenzela yona? And also just from ifoundation yethu, from ekuqaleni kwethu, we called people nje noba umuntu nje that aspire to be an actor or to be a dancer, to be whatever, to come. Then we train them, we teach them how to dance, train them the fundamentals, the basics, yonke laa nto leya. And then ke ngoku as time went by sifumana abantu bakho consistent. Yabo umuntu uthi udepende kuye, funeke kuyoperforma endaweni ethile. Abantu bane-excuses, abantu baneento ezithile because abekho as dedicated, as passionate ngale nto nenzayo. So salimitha inamba. Yabo safaka imiqathango eqatha ethile ezawubenza umuntu abopheleleke, and then salimitha inamba. Sayazi we don't go ngaphaya ko 20 members. You can work within. Why is it? Because now in starting with everything that I've done, I've always started with a lot of people, and then I realized that over time, no man, abantu bavele bayeke noba into demotivateayo okanye something that hinders consistency in the discipline kubantu abaninzi. Apha ebomini ne, there are forces is different. Whatever thing you do, whether umsebenzi, whether senkonzweni, whether uphi, kwi-forces esemacaleni. If le nto uyilapha phambi kwakho ngoku, you're not as dedicated or as passionate about, eza forces esemacaleni ziza kudiscourage uba mawusuke kule nto. Abantu bakhonzayo, umntu ngoku umazi bebekhonza ayeke ukhonza. Umntu umazi ekuthanda ukuya emsebenzini, soke early, soke semsebenzini, ngoku no-absent, uba late emsebenzini, uthini, uba demotivated. Kukho ii-forces nje umntu aqomba uba this I can replace ngento ethile. Okanye namhlanje don't feel like ukuya phaa. Bekho abantu baqomba uba qho ngofika kwi-rehearsals lo mntu ulapha. Xa kuhanjwa uhamba kade. Lo mntu uyakuthanda uba lapha. Uyabo? And so sithi nathi play ndine-play lo hlobo. No. Okanye uba kana-idea uza ne-play sefuna u-act i-role, sene-role eseyibonile already. Bekho abaqemba intloko, abazi-nice ideas. Xa kuphikwa inantsika abantu baza-act i-roles, umntu laid back, funeka ude umtsale. Uyabo? Abanye they love into kuba beyibona isenziwe. Laa nto badla ukuthi abantu is a social proof kumba okay, this is done, into eyenziwayo ngabantu, ingase ndiyizame nam. Not like ba this I want to do this, ndiyayifuna. But I want to bring on something, maybe mhlambe an aspect ongakhange mhlambe uyimenshine ngoku. I'll ask something. Ikhona imali engenayo in terms of what you are doing at the Backstage? No. I think it doesn't need a sentence. Then no, there's no money. I think most people baqala into with expectations into bana ngaba lento izawuzisa nini imali, and if akho mali in whatever that you do, people ababi interested okanye ababi as consistent as okanye as disciplined as much as they would be if bekukho imali. I think that's true. Yeah. And I think ukuthi sonke iyafika laa nto nakuthi nabantu bapassionate ngayo bayafika laa nto yokuba yho akho mali kule nto, akho ntoni, imane uqomba oko ndiya kwi-rehearsal, oko ndiyaperforma, oko ndithini, akho mali ingenayo, ndizawushuta ngoku, funeka siyoshuta iskiti sawuzwi ubomba utyhafa. But
manje bakho laa nto ithi uyayithanda le nto. Uyayithanda le way at the end of the day. If namhlanje ndisathi hayi ndizuye mani nda-excuse heyi ayipheli imini inde imini because kanguye phaa Yeah. ngomso yaxoka uzawuya. which is something that I'm interested ukubana singene kuyo, the who's we. Social media one of those days, I don't remember which platform I was on. Ndiyabazi ukubuza. You know, and I think it's one of your work. It was trending. I don't know which one was it, you know, but I realized in Dobanangaba that was you. And is it who's we? Is who's we? Okay, so who's we is the platform that is creating the skits. Okanye, it's just the name of the skit. It's a platform that creates the skits. Tell us about who's we and also the skits that you do. Who's we? It's a. Oh, fully chat? Okay. Sure. I'm chatting. Sure. Who's we? Njengoba bendisitshilo uba it's a wing ye-backstage. Yeah. Okay, yabeka njani. Okay. It's sort of an ongoing project. Yabo. It's an ongoing project. It's not a company in itself. So what we do is skits. Yabo. And then since I pranks. Yeah. So okay, I think question yakho. So no, but just tell us about who's we. Okay. And also the skits. What are the skits about, and also what inspired the skits? Okay, yeah. So it's skits zethu that we do. It's about life. Yeah. Yeah, we tackle issues of life, but use the humorous side of it. Yeah, because yonke part of life yethu ikhona into ehlekekayo ngayo. Yabo, ungenzeka into ngoku and then ke ndingakuhleki because usentlungwini and I want you to feel better, but 5 years later zawuhleka laa nto. Yabo, it actually makes sense, Lona, but I don't know. You chose YouTube as the platform and as I to share your work. Yeah, we chose YouTube. Why? It's television. Well, like we saw it by ingathi yona television ekhoyo accessible at the time. I think TikTok TikTok bizeza reels yabo and stuff, swipe up. So saqoma senze into ezaba ne videos as full videos whereby you gonna tell a story. Yabo, and then we went for YouTube. And then so okay, this can also be some source of income, somehow. Yeah. And then we realized it to be normal. In order for us YouTube wethu akhule kahle abantu bazi kuye. Siyabona abantu baninzi ku-TikTok. Yabo. Let's go to TikTok and Facebook. Yabo. And maybe do short clips and then post a link to YouTube. Yeah. Yabo. So abantu nxa bebukela phaa ku-TikTok, because abantu ku-TikTok abadibane into that by 3 minutes. Yeah. Yabo, at least 1 minute ubude. Yeah. Yabo. Because by the time you swipe up. So if usise phaa into 30 seconds okanye 6 uzanxa sithi uyayithanda kukho ilinki phaa, then uzaya phaa for a full skit kunathi ku-YouTube. But YouTube nantsika as yeyona platform and then and it's close to quick money than TikTok. Close to quick money. Like the money is a bit quicker than TikTok. Yabo. But ke ngoku esibabe ndisitsho ngokula mbuzo wakho uba I'll get money. No. Because of those metered algorithms zapha, must have certain views, must have certain subscribers. But the last time I checked that platform, I feel like it was actually quite big in terms of the numbers. What subscribers are you on now? We are on what?
think 23K or so. 1,000 subscribers. Yeah. And the 23K, and then how many views are you averaging per video? Average is in 3 months' time. I think now the least it's about 200 and something views, and then the most I get most maybe can get to 5K or so. There's no abanye they don't get notifications or what, but Yeah. we don't really. There are few skits as figure because about 20,000. Yeah. And Yeah. in my understanding, ne, what you go YouTube, you need 1,000 subscribers and 4,000 watch hours for you to start monetizing. And now Cloud City, you are now at above 20,000 subscribers, and yet Anika monetize. It's shocking to me. Yeah. It really is because I really I don't understand, but maybe it's with the settings. I don't Yeah. know. Maybe it's within I our think- account settings. Yeah, I think you should like look into that, and also I don't know, or maybe mhlawumbe it's just time, and then bazan notify. I know that xa nisenza laa nto, there's something ithi mhlawumbe get notified when kukho into ofuna uyishare. No, I'm saying maybe also the consistency. Maybe it's the consistency. They feel like okay, these guys they post sometimes after 2 months, sometimes after a week. So they're not consistent. You know, I don't know. Maybe that's probably one of the things that mhlawumbe ngathi bafikelele ukuthini ba. But guys, besides that, you guys have a wonderful content, and I think it's a content that is worth viewing. Abantu funeka bayibukele. It's Who's We, ne? Who's We It's is- WH00 Yeah. and then Z and then We. Yeah. And then that's where your skits are. Yeah. Yabo. Skits, yes, and skits and pranks. Yeah. And what are the challenges have you had in terms of like producing that type of content? First of all, dedication yabantu. That's yenye iphanze yasenza earlier on sikhawuleze siyeke because abantu esiqale nabo, I think we started sibai not sure 5 or 6. Yeah. Yeah, and then abanye bomba we go to a shoot, and then it's me, it's the videographer, the guy esifande kunye inathi Khuzwe, and then maybe nomunye umuntu wesithathu. And then we planned to have maybe kuskiti abantu bayi-4 or kube khona abantu abazakwenza sound and stuff. Then fumana uba abantu they don't come, abanye baba ne-excuses. Sometimes it's just me and the videographer guy, so we can't do a skit ndimnye, yabo. Then enye into ke ngoku, some of the challenges is ukushutela elokishini. It's a challenge, Yeah. enkulu, because the traffic, there's a lot of traffic. Sometimes we don't have indawo yoshutela. If we want to use indlu, umuntu wendlu, yeah, atshintshe nje like Yeah. short notice, bye. No. Yeah. Andizibakho ntoni. Yabona, andizikwazi isithixo henehene. Or tabakhona but kukho abantu. Yeah. Yabo, something like that. Funeke the last moment sitshintshe ilocation. Yabo. Yeah, But I so think it's just those are the challenges that are worth ukudibana nazo. If we're interested in yani kwenzeni something, you are going to face challenges. You have a question? Wa? Yeah, out of yonke le nto ithethayo le minyaka unyamezele Tasibu. Ndiyabuyisela nje umva, ndiyakubuza ibe mibini imibuzo ngayiphendula ngexesha elinye. Ubuthe ubinga-understandwa le nto endlini. You understand? So yintoni yakwenza uqhubeke inga-understandwi njalo? Okanye waba-understandisa njani endlini if baye-understanda ngoku? Owesibini umbuzo, uthethe ngoba waxhenza wenza izinto nase-Northwest, so mna bendicinga uba mhlawumbi uzalelwe apha okanye uzalelwe Eastern Cape ntotoni, so ndiyafumanisa into yoba
ubukhe wayena kuma-northwest so ndirhalela ukwazi usibulo sithetha nayo uphuma kwikhaya elinjani so that ndizawurelate kakuhle kwinto zithethayo uba the reason izinto uzibona kanje okanye usenza ngolu hlobo because inento okwenza nekhaya uphuma kulo. Okay. Mna originally ekhaya kuseTsomo. Yeah, kulo mama uGatyana. But because of umsebenzi wabazali ngapha eMarhawutini kuma Northwest saya kulaa cala sakhulela phaa saqala primary school phaa and then yeah ezinye into ndazibona phaa and stuff kwecala ndize ndafunda high school apha eCape Town funda high school so I'm thinking into yokuba basuke njani from ukungayithandini to uyithandeni. I don't think I had to ba-explainele ndaqomba mna you know what bazayibona le nto apha kum yabo ngoba bobona uba ndiyayithanda le nto yabo. And then umakhulu wam yena mntu ndandihlala naye apha eKapa yabo umama esengapha eNorthwest wayenengxaki nayo kakhulu le nto yabo but i-director yethu ngomane isiya endlini mane isikhapha after practice mane isikhapha bulisa ithini bayibona uba noma kumntu omdala masukule nto yabo kumntu omdala kule nto so abantwana abatshizi kule ndawo baya kuyo yabo and ngumfana ulungileyo lo so akanobuye balahlekisa abantwana and ubona ke ngoku mntambi nolonwabo endiba nalo xa ndibuya phaa kulaa nto bomba lo mntu wonwabile lo xa siyoperforma ngee-weekends etawuni nakwamarenke nanontoni sibuya like sichwayitile yabo kumnandi sometimes buyane nazo ezosentana yabo famba nxa kuphela iswekile endlini ne-5 rand ethenga iswekile umntanakho uyambona okanye mandithi unaso sakhono esisale entertainment se-art craft yonke loo okanye masithi akanaso wena uyarhalela umntanakho angene kwi-art space xa ujonge izinto zakhona ihambo nzima imali ezakade i-rejection ezingako ufumanise kwinyanga enye ufumane i-rejection mhlawumbi eziyi-14 okanye eziyi-10 kwinyanga enye udishini ntoni and abanye kufuneka umntu bade balale nabantu abathile okanye funeka bacenge kwiindawo ezithile abomnye umntu ebengenocenga you understand so that lifezeke liphupho okanye akhastwe okanye athini afumane iijobhu ezithile kwi-industry umntanakho uyanqwenela angene kule industry. Yeah, lo mbuzo wakho andiqala ufumana. It's a good question actually. Yeah. Mna I cannot yabona if in a matter of ndiyarhalela into endiyithandayo umntu uyayithanda into ayithandayo uba nayo laa nto uba ingasomnye into ayenze but ndirhalela if uyangena ndibe mna ndiyazi uba ndisorted because I think sometimes that helps looking at abantwana babantu abazi-producers executive producers directors writers nontoni esele ziphaa you find that bona they get things like yabo they know which doors to knock on yabo eminye inyanga bafika mntu sekuthiwa welcome sibe sikulindele yabo so if umntanam at that time kula interest yakhe ikhula ndiyazi uba nam ndi-right who I have people that I know and stuff you know and or maybe not even people I have resources that ndingamwelisa kuloo bridge leyo ngokwam then I would like encourage them to be yeah but in a matter of let's say mhlawumbi andikabikho kwiposition yokuba now I have like
resources as enough for omunye umuntu uba nimdrage. Then I will dread into yobana umntanam abe kwi-art industry. At the same time, I do not like a day job. I do not like umsebenzi whereby you have to report to your boss and all of that. You say something that is really interesting. Uthetha ngento yokubana ngaba you'd like into yobana ngaba umntana wakho if uyangena kwi-industry angene usorted. There are so many issues abantu bayakhalaza bathi abantu bafaka abantwana babo bathetheni wena, and it is called nepotism in my understanding. It's something that is wrong. What are your thoughts on that one? I feel like nepotism, favoritism, somehow it's unfair because you go to auditions, you are right for the role, you know, but there's a son, or a producer or director, or maybe not even of this production, someone or but who knows this person, who can pull some strings, and then that person, that guy get that role. Yeah. Sometimes I audition for you. When you work hard, you go to auditions, do this, and then yet people still pick abantu babazi. Favoritism, nepotism. So it's unfair for abantu about passionate for acting and they want to do it. But isn't it something that you just said? It's something I said. Something I will do it. But you said, I mean, like I will do it. I mean, from their point of view, I think I understand it. If let's say you are here, you are casting, and then umntanakho uhleli endlini afumana his roles. You're messing you like, yeah, umntanakho uhleli endlini afumana his roles, and yet you have a role, you have a production that is gonna run in 3 months' time. You auditioning a band for it. You would feel like, okay, mntanam andimfake kulaa role. Yeah. That 23-year-old leading male can be him, especially with film industry. You know, film industry has got all those cuts and paste and edit stuff. So they even put about the media personalities, mdo presenter, mdo model, mdo just for this face of a early production of okanye film. For ba yo kukubani pa sayibukela le film uyabo, whereas kukho mna kwazi ndingayibulala la role leya without many cuts and pastes. But what's interesting to me is as much as it's unfair, but it's something that you would do, and then it tells me this is far from ending. This will never it's far stop. from ending, bruh. Yeah, because it's far from ending. As people, you are just saying that you are not interested in ending it. Is that what you are saying? You know, when it comes to boycotting, I used to be in congregations of ending such things. Yeah. You know, because siyadibana apha to come to tackle ways to fight this. Yeah, but kubekho i-organization whereby you join that organization because that organization, kind that small company or whatever, ilwala nezi-rights ilwela i-rights ze-artist yabo for uba into ezinje maziphele. Yeah, I got tired to be in those things because I don't like politics. I really don't like politics, you know. So I was tired, but I still feel it's unfair. It's unfair, but you wouldn't do anything to stop it. That's I will do on my receiving side. I will do it, but anyway, I don't think it's a good thing to pull strings. I think what's interesting to that, someone said something to me. When you are outside of it, you call it corruption, but when you are inside, you call it connections.
So what you're saying to me, it reminds me of that when you're saying that, hey, it's unfair for abantu bafake abantwana babo, whereas there are people that can do this. But we're saying that, ish, nam umntanam intombam unyanam ndingamfaka, you know, it's You see, I once read, you see, after high school, ne, yeah. I researched, like, how to be in the mainstream, how to be in the industry, how to make it in the industry. That's how I discovered Izabalaza festival. I think around 11, 12, I don't remember. Yeah. So I came across these advices. But you must network, know people. So I'm like, okay, so this is not about your craft, like master your craft, be passionate, be I feel audition, you must leave a mark. Yeah. Don't. Network, must know people. So if I know someone and and then I didn't see notice here's audition still, and then that someone I know will notify me and say, hey, I pulled some strings, there's into ethile kanye izamani zathetha nobani. Yeah. Actually, you see, nansi ke part, I think this is the part where I will say it's reasonable than urejecta wena ukuthi kwi-role ndithathe unyana wam okanye whoever mntu endimaziyo. Into yokuba ndikuthathe ndiyakwazi, yabo. Now there's no auditions going on at the moment. Ndiyakwazi good. I know of i-producer ethile, I know of i-casting director ethile, and take you, yabo, skip the lines of looking for producers, looking for casting directors, looking for agents. Take you and diwanise ne-casting director ethile bayikwazi, yabo. Kwela micala mna I don't feel like nitse corruption, yabo. I feel like, okay, I just built a network up. Land kuthiwa network, but when it comes to kube kwi-role, la casting director izawuthatha wena endaweni yomntu okwaziyo okanye opruveleyo uba uzakudlala la role leya. So ke that's where ke the corruption begins. But ngelo xesha ndiyenzayo mna ibingafili like ingathi corruption because bendibuilda nje network, which is the advice ke ngoku ithi build network. It comes closer to into ze-nepotism nento ze-favoritism. So la advice ngamanye amazwi uyayivuma xa ndimamele. No. At the same time unako ukuyibetha. Yeah. Because iyabetha. Iyabetha. So ndifuna ukubuyela nje kwinto encinci. La networking, don't you think yile bayenzayo nezi-presenters nezi-influencers uthi wena akekho right for le acting, ukhona umntu passionate for le acting, don't you think yiyo lisebenzayo? Because uyaziwa unetworkile nabantu. Mhlawumbi masithi ibiyipresent ibiyi-auditiona i-casting director nentoni wayendapha ezazi bencokola, then basebenza olo hlobo babizana. So don't you think thina sihlelela ukhalaza uba ezi influencers zizwe zifakwayo, but ezi influencers ziyasebenza, zibeka umsebenzi apha, at the same time ziyenzile networking, which is la advice ziyenzile la advice yoba kuthiwa you must network. So thina kwicase enjalo yazo uyazibetha ngongena kwindawo engenoyazo uthi masihlale kulaa lane iyi-1 zivaleleke phaa zibe stuck like zilinde okanye maziyenzele networking zingene noba ayondawo yazo uthini? Mna I'm saying the casting people or the producers, people who come with work, they must not like bazawunyamezela into yobana benze cut and paste because that person akakwazi uactor but uyamazi, and then kukho uzu okwazi uactor, so they must take uzu okwazi uactor. I know but sometimes abayithanda laa nto ye-long queues ze-auditions bejonga
the perfect fit yabo. But at the same time ezi summary bazenzayo zokubathatha umuntu phanje hayi masithathe umuntu siyazi basinabantu for usebenza and then laa mntu lowana akazukwenza le nto iyiyo phaa Yeah, it because is a kaloku yena laa mntu problem too. yimodeli uyaphosa yena into ayenzayo. What about i-channel is wish because nayo iba nabantu bayo ebafunayo kulo production kwezo producers i-channel is wish ifuna abantu bayo and then aba bantu bayo baluhlobo oluthile which is bazoza nee-numbers. In other words iyakhula i-channel iyakhula ne-production and then ke ngoku abo bantu fumanisa into yoba abangeni kule category. And then if mna ndiyi-channel ndiyakuxelela abantu endibafunayo kuwe kule production yakho wena ucenge ungena kwisloti sam so ndine-channel iziwish njengoba wena nje uzawukhasta unabantu oyaziyo uba bafunwa yintoni yi-channel unabantu abafunwa nguwe i-production uthini kuloo case injalo mabadluze ii-channels ngenxa yakho uba usithi wena mabathathe umntu ofaneleke kulaa ndawo. Well, in their shoes, like kwiposition abakuyo, because at the end of the day, people chase money. People chase uba makubekho ingeniso. La channel wish leya izamphathela imali. Le yokuba makathathe abantu abafunayo aba-right for i-role abantu abaziwa umuntu akazuthi nxa sithi he nakubani mandibukele yabo because akamazi uzawukhipha uzawumane esithi yabo so imali ke ayingeni ke for lo mntu yabo because kaloku ukhasta abantu yena abaziyo bazisa le nto ayifunayo but abaziwa yabo so ngoku qoma okay ndifuna imali man mandithathe aba bale channels wish because zathi ndisathi nje uba ndenze i-thumbnail yaleyo film yam okanye yo trailer kubonwe nanku ubani umntu uzawufuna uyibukela because of ubani laa nto leya so somehow lo hlobo yabo it kills Product quality. equality yabo but at the same time itheni it also kills laa nto the nathi ukonela. Yeah. I don't think ezinye inatsika i-directors okanye abantu abaza nee-productions bayayithanda laa nto but umntu uvele aqomba okay fine because of ii-faces and I need this to have i-views i-ratings must be high no or whatever yabo then andiyenze. No, ndiyakuva bra, ndiyakuva. So in terms of the Who's We, what's the plan in terms of like pushing it forward? Zindone nejonge uzenza as the Who's We team and also the backstage team going forward. We planning on growing Who's We to greater heights. Like we pray by one day izawuba yi-channel ebukelwa like all over yaziwa yabo kubekho labafo base-KZN kuthiwa what is it MD or whatever MD sketches so you see babukelwa South Africa yonke yabo and then they are abantu kuthiwa ngu-Key and Peele baphesheya which is nabo babukelwa ke lilizwe lonke because yes into sometimes into xa ikwi-level ethile it's on an international level then that's where we want to be one day but at the same time we don't want to be only doing this skits and pranks we want uba sihambe senze nee-short films sihambe senze ke ne-full production films yabo ezaba international yabo ezaba nako-Netflix and stuff yonke laa nto leya so we looking to grow kwi-film industry and also not forgetting the also stage because we still want to do for as far as backstage theatre production is concerned we still want to grow nakwi-nantsika nakwi-stage. Kwi-production ozenzileyo ngeyiphi i-production oye wathi ucinga uba yasiveza isakhono sakho?
nezase-theatre nezapha oqondayo uba wena wayifila ucinga uba yasiveza isakhono sakho eluntwini okanye nawe wabona izinto ezithile ngawo. Kumlo ndisese-high school ndasimane uphefoma kwiinto ze-high school zama-festival and stuff. nda-acta kwinto kaShakespeare, which is ndandiqala uthetha i-English nento ze-Shakespeare high school ntontoni. Ndandiqala uthetha u-acta ndithetha i-English, yabo. English ndithetha nje whenever mhlawumbi ndidibana nomlungu okanye funeke English class funeka kuthethwe English. But for a stage ndithi ndiyaphefoma ngoku, so ndiphefoma ngesiXhosa. And then ke now I have to perform i-script. So kuloo production leyo nantsika that I think we were doing Midnight Summer's Dream. Yeah, Midnight Summer's Dream. So phaa nathetha i-English, that's when ndafila like uba i-acting yam ngathi elevated kancinci, yabo. And then ke ngoku coming to ijeni ke ngoku yam yonke, nakwezinye ke zesiXhosa ke ngoku, there was a play ndandiyenza under i-group kwakuthiwa yi-Kuyakhanya, yabo. I was not part of it, but kuba ndimane bavizithela, they asked me to play a role, yabo, yomfundisi phaa. So that role there, it was a small role. It was a small role, that role. But it got me like noticed ngabantu abaninzi, yabo. Abantu bandinotice, abantu abaninzi abandaziyo kumakhayelitsha njalo njalo, Kraaifontein and stuff, they still remember that role. Abantu njengoMbulelo Grootboom, Thami Mbongo and stuff, abantu abasele kwi-mainstream already, bandibiza Sibusiso noba ndize ngomva, hey Sibu, because of that role. Like at least it put me to a limelight, yabo. Yeah, so, and after that I haven't been like spotlight roles in still. I've been mostly behind the scenes, like iplay enziwe ngumhlobo wam uZuko lo sikunye kuHuzwi ayithi The Crime Scene, yabo. I was assistant director and a stage manager kuyo. So ke ngoku when it comes to background work, that's when I saw I'm good at, like, I can do background work also. So I hope I've answered on stage and off stage also. Sure. Yeah. As we close, I am a youngster. They say like mhlawumbe Cape Town, wherever in Cape Town. I'm interested in joining iWuzwi. I would like to be part of iWuzwi. I'm an actor. I'm whatever. Is that something that open for you, no? Yeah, we are open for that. Not to be a team member as well. We cutting numbers, you can be umntu osimazi ba whenever we have a role, we call you. Okay. Yabo. We are open for auditions. If you are interested, you can contact us on our Facebooks, yabo. Uhuzwi, which is WHOOZWE Facebook. You can contact mna kwam Facebook personally, Sibusiso Makhanxa. You can contact uZuko Skafungana, yeah, and then inbox us or contact us in that way, and then we can schedule an audition for you. Or if let's say maybe sesikwazi uba umuntu actor njani, and then you want to be part of us, and we can whenever we have a role, we can contact you, you know. Yeah, we do have abantu actually that have shown interest ukuba bathini bazosebenza nathi, yeah. And also abantu abane-channels zabo, let's say now maybe we have a skits channel or whatever, and then you want to collaborate, you can do that. For example, we have collaborated nomnye ubhuti kuthiwa nguStone, Stone Galela, yabo.
wayenenantsika yakhe kuthiwa nguGokunomnyakazo. So wacollaborate nathi yabo in that way. Wakwiskit sethu eziGokunomnyakazo. So we can do into ezinjalo, just send us a message. Ndinemibuzo emibini yakhe. Owokuqala umbuzo, yintoni abantu abangayaziyo ngoSibu orhalela abayazi? Yabo. Okwesibini, uyibona iCape Town kwicala le-entertainment, uyibona ikhona i-unity? Uyibona ikhona i-unity? Uba ikhona ingaba i-future yayo kwi-industry ibona njani wena njengomntu ohlele okuyo ongayijonganga ukude, at the same time okuyo ozaziyo i-dynamics, i-advantage ne-disadvantages zoba lapha kuyo use-Cape Town? Okay, uphendula umbuzo wokuqala. Abantu abangandaziyo uba ndingubani, ndinto njani. No, into onorhalela abantu Bayazi, Kodwa ne? uba abayazi, you understand? Iba khona abantu bomba abayazi, mhlawumbi abantu bakazi uyi-comedian, abanye khona bayazi uyi-act, abanye bakwazi uyi-act, khona bayaziyo ngokusebenza naseback, uyadirect, Yeah. zikhona into ezinjalo eluntwini. Yeah, into endirhalela abantu bayazi ngam, which is I think abantu abaninzi bayazi, abantu abaninzi uba usitsho abandaziyo back then, abandaziyo mhlawumbi kwi-stage, yabo, abandazi from dala, bandazi i-stage uba I'm an actor. I've acted mostly into serious stage, and then now abanye bandazi as a comedian, yabo. I'm also a director. I'm also a photographer, videographer. Yeah. And also I write, yabo, whenever I can. Yeah, at times I'm not a fast writer, no, but yeah, I write now and then. Also another thing, I don't think there's another thing. Yeah, I was a ballroom dancer. Yeah, when I since ballroom in Latin. So yeah, somehow pan sakwazi. Yeah, sakwazi udancer. I think planned yokuba nami ndayenza i-ballroom dance because ndayibona lento intriguing ndayirhalela uyenza. Yeah, but along the way it proved uba I'm not passionate about, but uba ngavela i-opportunity wakhona uba ndibe i-ballroom dancer, I can be, because nayo ndiyayithanda as much as not as much as acting, but I will do it any other time. Unity Cape Town, Cape Town, I don't think it has unity from people who are there creating work and stuff, yabo, up to abantu basezantsi who are aspiring to be actors or performers. Unity, I don't think ikhona. Ayikho unity. I think Cape Town is a selfish, like Cape Town isebenza selfishly, yabo. Cape Town because I know beziveza earlier on, Cape Town is a lot of favoritism, a lot of nepotism, whatever you may call it, and they have wishes of ba bendisebenze nobani last time, mandiphinde ndisebenze naye ubani, yabo, nakuleya nethi mandiphinde ndisebenze naye ubani. Cape Town ayinayo into yokuba masenze abantu abatsha, masiveze abantu abatsha, yabo, anahlumelo. Yayikade inalo before. I remember, okay, I don't want to mention names or companies now, but yeah. Ucinga uba ibangwa yintoni loo nto uba ingabi nahlumelo i-Cape Town, and then kutye ngamanye amazwi uthi kutye abantu abanye, right? Yeah. Ucinga uba ibangwa yintoni loo nto? Si-gatekeepers bayaqhobosha, abafuna ushera into abanayo, abafuna ufaka abantu esithebeni,
ngohlobo obona ngalo as an artist and okwi-industry osekukudala ulapha kwi-industry ucinga uba noba ibangwa yintoni loo nto kungabatrust abanye okanye kufuna uba nesonga wedwa ungasiqhekezi ucinga uba ibangwa yintoni loo nto Kuthi basalambileyo mo kungafuna uqhekezelana. Uyabo? Kungafuna uqhekezelana ubone uba uzube nathi thina ndimshwerele le nto hayi maqala ndi-aplaye kuqala. Uyabo? Ndifumane i-response uba mhlawumbi ndiyakwazi uba fumana islot for audition. Uzube nathi ndizawunantsika mhlawumbi uzawuba ngapha kwam afike kuqala phaa. Mhlawumbi sendifumene uba hayi uschedule for imini ethile. Uyabo? Gqibana ungabe samthumela uZulu le nto. Uyabo? Ndizawuya phaa mna kwezaa auditions. Uyabo? So asinantsikani like asifuni noqhekezelana. Sometimes into noba abanye ke umntu aqomba akafithi kulaa nantsika uyazazi uba hayi ayindim lo funwa apha. But ndiyamazi uZulu ukhona. Hayi but hayi okanye ayisuka wethu ndithumela kwamntu. So like apha thina within thina asifuni uqhekezelana. And then phaa phezulu ke I think siya nje ku-auditions. I feel like siya nje ku-auditions because xa ubukela i-auditions ii-plays umntu ombone kuleni nantsika inyanga phinde umbone nakuleya phinde umbone nakuleya. Yabo? And not there's something that's really special ngalaa mntu than omnye lo singamboniyo okanye laa mntu it's more of a hard worker than lo singamboniyo. I mean iyadimotiveyitha into enjalo. Yabo? So kahle kahle abantu abanetalente eCape Town ngabantu abanye. Yeah, and yabo, and abantu endibasherele izinto ndithi hey nazi auditions zibonile athi umntu yo hayi mna tasibuya ndizuya mna phaa. Hayi bo ngoba iyafana ndizuthathwa. How's that like for umntu osafuna ukukhula? Like that's very demotivating. Yabo? And what I've realized now abantu bakudala beku-industry yabo banento ngoku ifuna ugxila eRhawutini. Ifuna uhlala phaa. Uyabo? Once baye eRhawutini abantu bafuna ubuya. Ngoba bafumanisa uba phaa at least ukhangela ufumane okanye ufunyanwe. Apha uyaziwa, it's not that uba waziwa. Uyaziwa but uqomba umuntu uba hayi man ufuna uphinda ndisebenze nobani. Yabo? So yeah. No, thank you so much, Bra, for spending the day with us. Yeah. And spending the moment so that we can have this conversation. We are always unpacking these issues and we hope that it will get better as abantu besiva, because I feel like this is a problem for a lot of people and not just for a few people. As we close, any last words? My closing words are art is art. Art is an expression of life. Like umuntu i-artist funeke angatyhafiswa nayintoni na. Yabo? Kunzima kwi-art. Kunzima but sutyhafa. Because mna I feel like mna i-art le nto umntu evame uyayenza more than i-job. Ukho nto anyamezela e-restaurant for 5 years or more than that. Umntu kunzima phaa uyagezela uyathini but uhlinyamezela because ufuna laa mali. Uyabo? Kwi-retail yonke le nto leya. Zii-industry ezikhawulezayo oko ezo but abantu bahleli. So lena into yona that uThixo i-art mos yinto uThixo atyale kuwe. Umzimba wakho yi-instrument. Whether uyasinga, uyadansa, uyazoba, uya-actor. I-instrument yakho le. So why uzawuyityhafela yona and then ke ngoku ukhuthale leya yoqeshwa xela uba yithi sukuthi. Yabo? So and ke my message to abantu asele bephaa let's stop into yenantsika into yoba sithi sihamba nobani. Yeah. Let's open doors for wonke umntu. Yeah. Uyabo? I understand abantu bafuna that they want quick success, they want views, they want whatever. But open. Yabo? For abantu. Yeah.
you be surprised abantu aba bangaphathela i-views kuthiwa yo ubani lo muntu ufikayo umjahe nimbonile. So the word is Yeah. stay in the grind, and also doors should be open for everyone. There should Yeah. be no gatekeeping because there's so much talent that can be shared. Yeah. Sure.